Festivals! Fi'n mynd I ddangos I chi cwpl o wisgoedd/outfits gwahanol a siliau gwallt I fynd gyda nhw mwyn I chi gael edrych yn really cool yn y gwyliau sy'n dod fyny. Gwisg rhif 1, double denim. Nawr, fi'n caru'r cywod yma achos mae yna batrwm bach arno fe sy'n neud bach yn wahanol na denim plain. Nawr, mae bach yn boring o ran lliw, felly, beth am ychwanegu bag llachar, mae gyda fi bag coch fan hyn, a gyda'r gwallt, fi jyst I rhoi nhw mewn 2 fel bwnsyn ar y top a gadael darnau ffrynt yng ngwallt I lawr. A fi'n meddwl bod hwn edrych yn really cool. Gwisg rhif 2. Oce, falle bod y wisg yma ar gyfer tywydd bach yn boethach, ond mae 'da fi'r ffrog werdd stunning yma. Fi'n dwlu ar y lliw yma. Ond fi yn meddwl bod bach yn boring ar ben I hunan. Felly, mae gyda fi'r knitted vest yma I roi drosto fe. A wedyn, allwch chi ychwanegu unrhyw fath o fag gyda hwn. A gyda'r gwallt, fi jyst yn cadw fe eitha basic. Fi wedi cyrlo fe a gadle lawr. Par o sbectol haul, falle allwch chi adio sandals neu par o boots. Ond fi'n meddwl bod hwn edrych yn really cool, os bod y tywydd yn iawn hynny yw. Outfit rhif 3. Mae gyda fi'r trowsus gwyrdd yma, fel chi'n gallu gweld fi eitha lico gwyrdd. Mae'r rhain mor cool a maen nhw mor gyfforddus hefyd. Mae gyda fi dop I matcho'r trowsus, ond os ydych chi ddim yn teimlo fel gwisgo gormod o wyrdd, fi jyst I ychwanegu top plain fel yn yr off-white lliw yma. Mae hwn yn dod ar steil yn lot fwy casual. O wedyn, os ydych chi ffansi, allwch chi ychwanegu denim jacket neu y crys werdd I fatcho, ond jyst cadw fe'r agor. Fi'n meddwl bod hwn yn edrych yn really cool a fi jyst I rhoi gwallt fi lan a ychwanegu scrunchie bach. Yr outfit nesa, oce, mae jyst yn skirt ac yn dop gwyn. Ond be fi'n lico am y tu hwn yw, allwch chi neud yn fwy addas i'r festival chi'n mynd I. Yr accessories sy'n bwysig. So, mae gyda fi'r bag yma a mae dy fe sequins arno fe. Allwch chi rhoi rhyw fath o bow yn eich gwallt chi, neu fel I fi wedi wneud fan hyn, fi wedi cael fel scarf eitha tenau a rhoi hwnna yn yng ngwallt I. So ie, allwch chi wisgo hwn lan neu lawr, be bynnag chi ffansi. A dyna ni, gobeithio nathoch chi fwynhau'r fideo heddi. Gadwch fi wybod yn y sylwadau pa wisg oedd eich hoff wisg chi. Joiwch unrhyw festival os ydych chi'n mynd, a welai chi yn y fideo nesaf. Ta-da!